Dhansiri constituency Rongplimplam Bim Ingti arong amekar Sarthe Ronghang ahem chojun karkli padopon. Labangso along kurusar Jiwan Ronghang, Dhonsing Ronghang, Mondol Ronghang lapen rong isi tame laso karkli along cherap chetodunsi karkli asai pechunpon. Lasonsi laso along vomut vokan par-e parvi lapen plandar alang pong ta mesen pusi akurusar Sarthe Ronghang pen than pachinipon. Lapen labangso karkli along nangkacherapdun atum an aphan tame kachoro pi pajirpon. Lapen Sarthe Ronghang pen than nangkepachinidun non karkli lake vopong sirkep lo pusi kurusar Sarthe Ronghang pen nangpachinidun. Lapen kisi kedang pen mesen me-et pen thang akeboi avepin pen chun pamelo pusi kurusar Sarthe Ronghang pherangke atum along pen than nangpachinidun. Barithe, barithe, bade kachethok ke non det kalilo, aphrang ilitum Karbi nangplang rap pen laso masi neli ke nonputa laso ateng si dobomlang, chiri thekthelang, lapusi me bomlo, choi bomlo nelitum, ilitum Karbi atum ke. Lapen ke nelitum kachethok kachir, e-ok epran aphan lo, ba lukhi lumi, lamki lamphong, lason lo nelitum along ke. Horhak pu alini nephan nangparjusi ne tangdunlo. Si neli ta kethek-oi kali, seta barithe arnam ta pudet, luru phongrong arnam ta pudet. Si barithe pu abangke ho keplang kephi porom puthi pen pulotangte barithe keplang ke pasoni do, pasoni punakoklo inglong, ja inglong si putu, sining abarithe do, longle abarithe do pule. Sining pirthat longle. Sining pirthat longle pirthat pu. Lasi luru puta pudet, luru abangke nelitum luru nangkok, phongrong achor atum ta luru tom nangkok, Tarsing ator tom nangkok. Lasi hala kethok nangkok adim abangke ilitum arve, ar-e, aminu mekan seta alanglitum si, arnam atum si chethok chiji lote, chepame lote, asap or chanchet, minu mekan ta pichet. Ke than thili pu kecharkli nangkok abangke, la abangke ilitum Karbi aso atum abangke, than arnam do, thili arnam do, than abangke alongri athan ating, dak abang ta athan dolo, abang ta than ta charkli bom. Thengpi thengso puta, thengpi thengso ta la arnam ta, havar tin ba longri tin ta thengpi thengso charkli avelo. Karbi atum ke non det kali. Ako pen ta, phisar phusar adin pen ta itum ke arnam ithe kethok ke itum ke arnam hem angtar kethenei lo. Lapen ke hem angtar arnam ithe ke achor do, chor krehini do. Lasi labang ke neli ta achor belek belek do apot kirim atum si chechini do. Tarsing achar ta ho, pen achar, achor ta ho, lason achor do. Seta lake Karbi atum ke, ha, Karbi atum nangkeplang pen non anta itum ke cheklem bomlang. Nengkreng apor ahut, sokpi sokpam et ahut, ehem lokhi lomi chevan et aphi si chojun ke itum ke charkli. News report, Karbi Anglong Live.